hata no goron, suri no goron, dahati no goron, ei no goron, sei goron, guna ham ókkol inottú basi tákon. Héen gorí gorí Allaré razi goríbolla soón. Boro rasta óiye de, Allah bade tamam moklukore dilottú bair gorí félai. تیرے اغیار سے ہم کو چھڑا کر، تیرے در سے لگا مجھ کو خدایا۔ Añára hoitar moddé Azrul Salam rahmatullah formai de, تیرے اغیار سے ہم کو چھڑا کر، تیرے در سے لگا مجھ کو خدایا۔ Robbul Alamin ezzon bade somosto moklukor muhabbot saf gorí ontorottú bair gorí félai, cúdu matro Allar muhabbot ontoror moddé dúkai dile boro rasta faiye, Allaré razi goríbolla. Subhanallah. Keén hoó? Fariyum né incállah? من جد وجد buli. Kucíc goille no fare de hono ham nai. Kucíc goille no fare de hono ham nai. Keén hoó? Fare né? Manúic uggúa bóle boli goru uggúa 3.5 mainna keéngorí áte dóri kuluk kuluk gorí tuli faitto. Homon? 3.5 mainna keéngorí tulibo, engorí áte gorí. Híba bóle zedin lóti goru sú biyai ó, aijja biyai diya. Engorí tuli faijje né? No matuwa. Aijja goru sú biyai diba, tuli faribo né? Aijja hailla, hailla tulilám diba, tuli faribo? Héen goitte goitte beggún gota hailla tuli diba, gota hailla tulilám de, aijja kene hoitam, gota hailla tuli diba, aijja kene hoitam, 3.5 mainna gota hailla tuli diba, goru. Hotá buzí faijjo né, hotá né? Iba gota hailla tulilám de, goru sú biyai diba, are aijja tuli kene hoitam? Hailla de haillar bútore hottí din faribo? Kucíc goille fare náki no fare? Allar zate pake buzíbolla añára beggúnore toufik dan gorouk. Hotá buzái faijjí né onoráre? Hé? Hádis córif buijjó né gom gorí? Accá, uggúa buzái hádis córif. Alhamdulillah. Ar uggúa buzó. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. رواه البخاري. Ín moulovi bálla doura fore hoduwa, ere boro boro hodún hádisor kitab asé. Foila hoi diba Tirmizi Córifor hádis. Yaz iba hoira, iba horiyar hádis, Buhári Córifor hádis. Kiyór hádis? Buhári Córif hoó de iba fúin no fúnon ende, no dekíliyo, no cúniliyo? No mate. أصح الكتب بعد كتاب الله تعالى البخاري. Duniyar maze asmanor nise zominor uore zedún kitab asé, Kuran Córifor fore beggúnottú sóiyi óilde honnúa? Buhári Córif. E Buhári Córifor ziba lekók asé, Buhári Córif ziba lekóinna Imam Buhári rohmatullahi alai, keéngorí leikké de hoilé 3-4 házar foijjonto hádis asé de, fottí uggúa hádisor sombonde ekbar uzu banai, gusól gorí, dui rakát nomaz fori, estehara gorí, íba sóiyi de hotágan ontoror maze foriskar óile toi kitab ot leikké de, engorí leikké de. Subhanallah. Hotá buzá zaiyé, zedún hádis asé, hétobar uzu banai, hétobar solatul hajot gorí, hétobar estehara gorí, héngorí Allar loi mocuwarar maiddome leikké de, íbare hoó de Buhári Córif. Hotá buzá zaiyé né no zane? E Hozorot Imam Buhári rohmatullahi alai e hádis córif ín lekíbar agottú fonná foitto giyé de zomanat, fonná foitto giyé decór maze foriyóre aiyé, tiañ bóle 10,000 tiañ faicce. Hattú? Imam Buhári rohmatullahi zadde, aibar zabar rasta óil de fanir rasta. Dui tala, tin tala but hodún nai, sagoror maze sole de. E boro budor maze suwar óiyore giyé, aiyé, héçe especial rum hodún asé, abar budor maze beci dami jahaz eri. Hotá buijjó né no zane? Dui dinor rum uggúa loiyé, héçe dui dinolla bóliyore, rum íbar maze hoó dinolla zetodin budot táke de. Hétodin uggúa rofike sofor, musafirir uggúa fuaijja bondú no óiye, ek rumot táke de, golfo goitte goitte hotábattar maiddome, íbattú tiañ 10,000 fonná fori aiyé de, baiccé de, ítará hoi félaiye. Hotá buzá zaiyé né no zane? Iti fúinne hotá ín buzí, ek din dui din fore uggúa to hoi di fore mikká no óiye no ma. Ar ek din na fojoror fore gúmottú uçibar somot maze, binna sóore gúmottú uçí mottor gusura cúru di, "Ó basi re, ó basi re, ó basi re," gorí. "Kire, kire uçó?" "Ó de añáttu 10,000 tiañ uggúa tiañr buñda accíl, íba hono sur gorí félaiye." Inna lillah. Uggúa to tiañ 10,000 aiyé asé hoi de, íbattú sur gorí niye hoi félaiye, íbare sur bazai félaiye. Deikkó na tamacá? Allahu Akbar. Keén hotá óla, tottú 10,000 tiañ tiañr buñda gorí budor maze hono sur goríbo? Ó Allah, keén hotá obosta, iti beci gusur hotá ín, fana zak hon. Hozorot Imam Buhári rohmatullahi alaihi iti zeti beci hañde, itar hañdanir duadir maze aste gorí tiañr paket tole loiyóre tolor gorí sagoror maze félai di. Ela bura óiya zette hañdani beci dikké wa, ek kuturu di sek gorí agor undi sek goijje, yar fore but biyaggúa sek gorí zette no fa, itare mondo sondo horóre tor hát guci 14 fissani tiañ 10,000 dekkí ne. E dal fara hotá ki Allah hoó de, ende tarik ke uranga gorí. Furai giyé tiañ horóre no sure. Sure nile hamar budor maze dara hano gorí bole, inki háibar yare de tiañ ne. No matuwa, rufar tiañ agor zomanar. Budottú lami bade dui din fore, ite hoó de bole, hoó de huzur, onora huzur manúic misá hotá no hoó de no ne? Hoó de, misá hotá hoón haram. Lanatullahi alal kazibin. Misá hotá hoinnarore Allah lanot. Hotá buzón né no zane? Te one tiañ 10,000 nai de, ere kella tiañ 10,000 asé hoiyó. Hotá buzón né no zane? Etor ziyata misá hotá kene hoile are, engori sek goille de onottú tiañ táito buli sekor moidde dóra no foitto né? Hó thiañ asé de onottú, óde añáttu thiañ accíl sóitta, tore hoóidde somot. Zettót maze tui guzora cúru diyos, bana uthí cúru goijjos, añár 10,000 thiañ buzaiba sagorot félai diyé de, inna lillah. 10,000 thiañ félai diyé de one, rufar thiañ, hodo. Allahu Akbar, hídun thiañ one félai kene dila? Hodo añár buzor maze 10,000 thiañ hodin hono jinis no. Zodi añí thiañgún félai no ditam, hotá gom gorí buijjó né? Sekor maze zodi añár hañsé thiañ 10,000 ín dóra háito, ín añí Kuran Córif 100 matár loi hoilé yó añár thiañ ín honikka no maito. Hotá buijjó né hotá né? Ki añáttu thiañ asé ín honikka hoi no fare? Tui zodi guzora cúru diyos beggúne hát thiañ hoito? No mate. Tóile añár nam ki óito? Suraiya óito. Añár nam ki óito? Thiañ sur óito. Thiañ sure zodi hádis biyan goille, nobir hádisore biccác no goitto, añár 10,000 thiañ borbad zai fare. Allar nobir hádisore obiccác maincé, sur maincé hádis hoiyóre, nobir hádisor maze dak lagi buli añí sóijjo gorí no fari. Subhanallah. Íba Imam Bukhari rahmatullahi alaihi. Hotá buzí faijjó né hotá né? Híba yá hádis córif maze formaite, Hazrat Abdullah ibn Amr radiyallahu ta'ala anhu formaiyé de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hazrat Abdullah ibn Amr hoó de íba uggwá forisiti. Híba uggwá e dóronor sahabi, zibar sombonde Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu formaite, Allar nobi jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor sahabaye keramor bútore añí Abu Hurairar moto hádis beci gorí zane de ar honikka nai. Cúdu matro uggwá manúic asé, íba Abdullah ibn Amr, yá hoó de íba. Añáttu aró beci zane. Kiyá? Haron ki añáttu aró beci zane no? Hoó de íba leká zane ni? Añí leká no zani. Íba nobi alaihissalamottu fúnire lekí fele. Foóra gile leháttu sai abbar cíke. Añáttu foóra gile leháttu sai fele, añí de ki no zani? Leká no zani. Hétolla añáttu aró híba hádis córif beci zane. Hotá buzí faijjó né? Ekkán. Yián to ekkán, añárar mazot to ekkán hotá hoi de, sitta hotá. Añárar gór gór ali hotá ari. Añárar decór maze zará iskul foijjé ba foráiye fuain suain dóre, ítara beggúne hoi fare, Sumedhóngor maze fua uggwá iskulot di foráile mottor kaji hoi foráile kaji bo hátam leká fore, óine? Silot óile Silotot, holo boit óile boit, añárar boi hoi, ere háta hoi diri. Hotá buzí faron né? Hámaha leká fore né? Kaji hoi diba tottú foitte no leki fore né ere. Adá kalaccá foijjonto, óine? ABCD foribar somot de A hoile A age bera fore lekáibo. Mane, kaji cíkibar age to añárar mastor de, wa wa goille, wa wa goille hoto, age wa cíkai gul guri bol. Iba cík, iba era hoto buzai dile gang, era hoto buzai dile dua leki zur guri, to kaji, era hoto engori dile ka ko, i cíkai dile cíki bol wa. Tóile, e kaji, ka ko, e zedin fora kaji hoiye, e zedin ade leká cíkai ne? No mato ka? E decór maze aiyó, eriyar modarasar maze, nurani modarasat ba iskulot, zedin córa o, córa a, zedin cíkaiye, leká sára cíkoni nai. Endilla Arobi nurani modarasa zin ere asé, ere alif ba ta foraile alif iba leká foribo, ham ar no lekí ere ono ham nai. Ere alif ba ta sa 500 lekí diye bela burot, e ratiya gottu fañs fiçá lekí anibi. Cúdu alif ba ta sa, alif ba ta sa, alif ba ta sa, ek dui lakh fiçá. Í hailla bina barir kas ko, gottu lekí anibi di. A B C D sairgua di, í fañs fiçá lekí anibi, engori, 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 engori. Í cíkai dibo. Hailla bina ali saire ar hudun dibo. Tóile dui sair dinor bútore beggún cíkka óiye na, lekí óiye na? No mato ka? Tóile añárar Rohingya koum hudun asé de añára ya. Ine Kuran Córif gura foijjé ói zagói, mogor alif ba lekí no zane. Óine? No mato ka? Kuran Córif moktobar maze dui sair bosór foijjé, Kuran Córif hótom goijjé, kitab hótom goijjé, leká no zane, kolom ze folle no fare. Hagos na goribar somot de zaga zomi besa kene, biya cádi goribar somot, estam goribar somot de kabin namar maze tip diya fore. Kolom ze folle no fare, himmot no dore, kiyá sain no zane de. Óine hoó na? Allar zate pake Kuran Córif maze formadde, "اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، وعلم الإنسان ما لم يعلم." Bil kolom agottú. Fisóttu ene cíkar hotá forottún, kolom loi cíkar hotá Allah agottú hoiye Kuran Córif maze. Mogor añárattú leká cíka cíki ba añárar koumor bútore uthi giyé. Kiyá hoó? Kessú Kuran Córif beci bura manúic ókkol Kuran Córif fori zane de asé. Óine? No matuwa. Ere añára binna sóore waz gorí motto zai giyé de. Manúic ókkolor góror bañsar duare duare boi boi zendilla zane de. Hotá buijjó na, gúmai gúmai lok zendilla zane gele fore. Mogor fori zane thík asé, zendilla zane illa fore abi. Sóiyi ók ba no ók, mogor leki ekkán no zane. Hé, tóile añára fuain suain dóre leká cíkaibálla cesta gorí farim né, incállah? Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhure Abdullah ibne Amre fárai félaiye de hádis cíkar maze ki zanonor karone? Leká zanonor karone, húte hotá yián saite sai, buzaite saite. Hozorot Abdullah ibne Amr rodiyallahu taala anhu formadde, Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye de, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." Añára ere zedún kemfor maze así de manúic odecóttu aiccí, ere Baluhali kemfor maze de oinno beimanor kemf nai, asé né? No matuwa. Ore Kutufalongor ore kessú oinno koumor kemf asé. E kule añárar Rohingya bade oinno zati hono asé né? Nai. Óile zedún así beggún ki? Musolman. Añára nizoré hoiddé musolman, añárar datar maze, hagosor maze leká asé de ki? No mate? Musolman. Te hagose kolome yó musolman, bácar etebare hoór maze musolman, kintu Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zibar hoó hoó, zibar hotá hoó yián hoó de añára gún ki no? Ibar hotá cékar maze no mate? Hoó no. Hotá buzá giyé né? Iba yó hoó de musolman hare hoó? Allar poigambor jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoó de musolman honnúa? To poigambore hoó de hé mozin musolman ówa foribo na añárattu? المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Hoó de fakka fakki musolman óite en musolman ówa foribo, en has karbar gorinna ówa foribo. Zibar hátor théngor has karbaror dara, zibar lorasoror dara ba zubanor mata bulor dara ar uggwá Allar bonda hosto no fa, cánti fa, ibare hoó de fakka musolman. Ela añára só zargúnte maf di sai. Añár zibonor moidde galali hoó zani goijjí. Hodún manúic asé de nuwa suitte suitte kuala mar zotto zotto goittiya. Mosjidor dottu nile moto fala fala dosra bosor goijjí galali. Óine? No mate? E sura há engor angari intok in bad do. Sura há, sura há in bore tor hotá no. Tui de galali fala fala dosra fala galali cúru goijjí mosjidor bidor maze. Mosjidor nile moto. Tui niki musolman? Nuwa suriyore tui hene bole jannot zati. Musolmani cúdu nomaz forar nam no. Musolmani cúdu ruza dórar nam no. Beci jinis asé musolmani ki. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formatte, "سباب المسلم فسوق." Musolmanore gail diyos, tui fasek óiyos, córiyot mazé tor sakki uddá kobul no goribo. Ekkán. Dui lombor mazé hono musolmanore tui folana kafer en hoiyos, íte zodi sóitto kafer no óile, yián firi aiyóre tor gat fori, tui nauzubillah kafer ói zabi goi, beiman tui ói zabi goi, sóiyi hádis corifor mozmun. Hotá buzá faijjó né no zane? Toi tui ar zonore kafer bacca, kafer fua, falanar fua, dosnar fua, en hoór, galali gorór. Íte zodi kafer no óile tui kafer ói zabi goi, foriskar baf. Hotá gún buzá faijjó né no zane? Tóile musolman bolte zibar has karbaror dara, zibar zubanor beboharor dara ar uggwá Allar bonda ki no fa? No mate? Hosto no fa. Hondilla gori hosto no diyóre sole soya. Onora sadaron uggwá udahoron dile, mesal dile, mesal latto andaz gori fariba onora. Hoiyum né mesal uggwá buzi fariba? No mato ká? Hozrote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu, namor uore beggúne sino né? No mate? Hozrote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu, Abu Bokkor mani Arobi nam, añárar musolmanottú nam asé de beci Arobi. Kissú kissú Farsi namó asé. Mosolan Khurshida Begom. Nam tuáne? Yián Arobi no. Arobi no de yián híbar bammaye hoi no fare, yián Arobi nam no de yián. Arobi buli tái tuáiye de. Hotá buzí yián Farsi. Iye hon báca? Farsi báca. Hé, tara kissú kissú ene becbák Arobi thík asé. Kissú kissú miyal Farsi yó asé. Ar kissú Ingilíc ó asé. Baha ókkole hodún Ingilíc nam tuái fele. Ar kiyá no zai. Tóile ki hoitó saidde? Hozrote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Abu Bokkor mani Arobir maze Bokkoror baf. Abu Bokkor mani ki? Abu hoó de bafore, Bokkor hoó de ibá uggwá maincór nam, eriya Bokkoror baf óile Arobi mazé ki hoibo? Abu Bokkor. Khaledor baf Abu Khaled. No mate? Hamedor baf Abu Hamed. Endilla eriya. En no hoó na, añára ere folanar baf, dosnar baf, nuzani baf, ejani baf, en no hoó. Endilla Abu Bokkor mani Bokkoror baf. Ela Kuran Córif bade hádis córif, itihas, tawarik beggún algai saile Hozrote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu Bokkor hoiyóre fua uggwá nai. Bokkor hoi uggwá fua táito na, híbare Bokkoror baf hoitam. Toi fuain zodi híbattú Muhammod asé, Abdur Rahman asé, bibinno dóronor nam asé, mogor híbattú fuaindor bútore uggwá ki nai? No mato ká? Toi Bokkor no táiyore hori zaga Abu Bokkor hoi nam tuailo, kuniyot dilo. Íbar asól nam óiye de Abdullah. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur asól nam ki? Abdullah. Ere añárar ere, ó, nuzani bou? Folana bou, en no dhake niki? Íbar nam yián niki? Íbar bammaye tuai dekká de nai? Toi íbar asól nam óiye de ki nam? Abdullah. Abdullah nam. Te Abu Bokkor mani Bokkoror baf kuntú aiccé, íbare Bokkoror baf hoó ká? Íba hon Abu Bokkor Siddik? Ze Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur iman zogotor hozrote kiyamot foijjonto zedún imandar duniyait aibo, beggúnor iman zodi ek palda dile, Hozrot Abu Bokkor Siddikor iman arek palda dile, Abu Bokkoror gún tó beci uzoni óibo, hoó de en Abu Bokkor, íbar obosta zana foribo na? Huzure pak sallallahu alaihi wasallame formatte, añár e zogotor maze zedún maincé ehsani goijjé, sahabaye keramor bútore fottí zonor ehsanir bodola añí fuzi félaiyi, fuzi félaiyi, fuzi félaiyi. Kintu Abu Bokkore ehsani goijjé inor bodola añí nobiye duniyait fuzi no fari, kiyamotor moidanor maze Allar zate pake fuzibo. Ken Abu Bokkoror dóilla diba? Hotá buzá faijjó né no zane? Hozrote Abu Bokkor Siddikore tóile Abu Bokkor hoó kiyólla yián buzá no foré añárattú báiya. Ekkán buzibar hotá hoi diri, ene foinne foinne hotá hotá. Toi onorá atikká laijjot foijjé hoi félai diri. Tui madrasat hoó de hotá. Toi bokkoror mani niki sóoror mani? Kiyór mani? Arbi ola hoó, bukra. Sóor aidda hailla. Alalla, bukra, gadam, iya, enne hotá hoó. Bokkoror mani, bokkor hoó de sóorore, cúrure. Kiyóre? Toi ibare Abu Bokkor hoiyé de, iba kuriyan hamor maze beggúnor age goijjé de asé. Howan hamot? Hétolla ibare Abu Bokkor hoiyé de. Ken kuriyan hamot beggúnor? Tóile Abur mani baf asé de, zen Abunor mani baf asé, e forinno gom gori buzi lois. Endilla Abur mani walar mani uggwá asé. Abu Bokkor mani zemon Bokkoror baf asé, endilla Abu Bokkor mani sóore wala, age wala, walar mani asé. Hotá buzí faijjó né? Ibá agottú goróinna, agor age zoinna, age hoinna, age loinna, éilla ar iyá. Toi keén age loinna de? Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ó gare Hérattún nubuwotor daitto loi gorór mazé aiccé mottor. Keén hoó? ونبيا ورحمة لقب پانے والا، مراد غریبوں کا بر لانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرایا کا غم کھانے والا۔ اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ Huzur sallallahu alaihi wasallam zettó nobi boni ailo, sorboprothom gura duniyar maze beggúnor agottú iman kobul goijjé de bura maincór bútore morot zodi ba honna. Te iman kobul gorar maze beggúnor age né? Endilla endilla age goróinna. Huzure pak sallallahu alaihi wasallam duniyattú wofat no óite, Allar nobi háyate táite, Allar nobi tíyaiyóre nomaz foraito de mosollar maze, ar zaiyóre Allar nobi duniyat táite, Allar nobir mosollat tíyai beggúnor agottú faijjí diba honna. Hozrot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu hoó de, rumottú táiyore Abu Bokkore nomaz forai dito hoi buli hoó. Allar nobir mosollat zaiyóre duniyar maze beggúnor age zai tíyai faijjí diba hon beça? No mato ká? Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu hotá buzí faijjí né? Endilla mosjide Hérar maze zaiyóre elaniya mani zaher babe imanor dawot di beggúnor agottú fiça háiye di Islam dóriba honna. Maite maite biyuc gori felail hoó de hotá kissá no zano tuáñra, gór tara dóri gori logil de. Endilla Hozrot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu, Huzure pak sallallahu alaihi wasallam duniyattú zonor fore, Huzur sallallahu alaihi wasallam duniyattú zagói de maze Kuran Corifor ayat kessú hañdit, kessú gasot, kessú fatat, kessú habosot, endilla sira mittá accíl. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhure dahái foramorco gorí aró beggúnor agottú gura duniyar maze Kuran Corifore ekottirito zoma goijjé diba honna. Hozrote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu, hotá buzí faijjí né? Huzur sallallahu alaihi wasallam duniyattú wofat ónor fore, Huzur sallallahu alaihi wasallamor kuwalottú aiyóre beggúnor agottú cuma di diba honna Hozrot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Hozrot Abu Bokkor Siddik Huzur alaihissalam ore zibonor maze duwá cuma diyé bóle. Uggwá diyé de zedin iman kobul goijjé hédin, ar uggwá zedin Huzur alaihissalam duniyattú wofat óiye hédin. Hozrote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu zettór maze dawot diyé bóle Huzur alaihissalam, Abu Bokkor, iman kobul goró. Hoó de, ya Rasulullah, one nobi de iyanor dolil ki? Hotá buzón né no zane? Hoó de, añí nobi de iyanor dolil né? Tui 18 bosór boc táite, mulkor Cámor maze sódori gille sópno ekkán no dekós? Hoó de, dekkílam. Héçiyar hadori uggwáre no hoós? Hoó de, hoóilam. Tui bái taré tabil no goró, añí uggwá nobi aiccúm buli, tui 18 bosóror maze hób dekkíli de iyanore añí nobi de iyanor dolil. Hoó de kuwalottú cuma uggwá de, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Edin uggwá dil cuma. Zedin Huzur alaihissalam wofat óiye, edin Abu Bokkor Siddik házir no accíl, ammá de górot accíl. Fúniyóre duri aiyóre sador zaba di sador algaiyóre uggwá cuma dil de, beggúnor agottú honna Hozrot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Huzur sallallahu alaihi wasallam wofat ónor fore manúic bikká ekká beci ocanti. Hozrot Umar lamba toluwar likké ekká de, poigambor moijjé de no, wofat óiye de no. Musa alaihissalam zen Allar loi hotá hoiccé de, kuhe dur maze. Allar poigambor híndilla giyé de, moijjé hoilé taré mari felaiyum, kotol gorí felaiyum, hone hoó de. Hozrot Umar he, Hozrot Abu Bokkor Siddik cuma tuma di bade nili nili mosjidor maze hoó de, وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. Ayat ibá foijjé mattor Hozrot Umar hañdottú dot, dot zori giyé, engori diyari. Hozrot Umar rodiyallahu anhu ibá hoó de, Allar nobi bade hoó de asmanottú hoó de Abu Bokkor uore nazil óiye de Kuran Corif ibá. Añí hoó de Kuran Corif asé de uddá fara giyé. Notun ehón nazil óiye foijjonto. Sorboprothom hutba diyé de Huzur sallallahu alaihi wasallam duniyattú zonor fore, aijjó Huzurore dofon no gora, mosjidor maze zaiyóre hoó de, وما محمد إلا رسول. Muhammad kessú no, ibá uggwá Allar rosul. قد خلت من قبله الرسل. Rosul ól aiyé zagói, aiyé zagói, ibár agottú beci rosul ól giyé. 313 wa rosul giyé goi. 2,24,000 poigamboror bútore 313 ki? Rosul ín beggún aiyé giyé, aiyé giyé. Ibá giyé deri. E rosul fuzai ókkol, rosul giyé mori giyé. Allah fuzai ókkol aiyé, Allah aijjó asé din de. Subhanallah. Rosul fuzai ókkol, rosul furai giyé. Rosul no fuzibi. Ki fuza foredde? Añárattú hare fuza foredde? Allah fuzai ókkol aiyó. Hozrot Abu Kuran Corif ayat ókkol duha. أفإن مات, rosul mori giyé de óile, hé, hétto mati age zen beiman accíl, óto beiman ói zaibo ki? Allah hoódde Kuran Córifot. Rosul furai giyé aijja. Rosul aijja nuwa furai giyé, yar agottú beci rosul ókkol furaiyé. Hé mozin rosul duniyait aiyé de furaibar agottú ki asé, niyom kanun asé. Hé mozin furai diri. Engori tui dogol gorí bokor de mane ki? Tóile foila cúrur mazé kútba diyé de íba honnúa? Namate. Hozrote Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu. Huzure pak sallallahu alaihi wasallam zette Meraj Córif giyé, bibinno aiyóre maincóre hoór aijja añí Baitul Mukaddas giyílam, Filistinot giyílam, entu Arcor mallat giyílam, hát asmanor uore uthílam, en goillám, en goillám. Iín ene giyé zaite hotón lage, hoitó to hotón no lage na. Abu Jahil tara bol baijja cúru diyé. Hotá zene tor hái Muhammode misá hotá. Hotá buijjó né, no zane? Duniyar maze eto hók hotá hoó buli aijja na Muhammodor misá hotá dolil fán loi bera hotá gom gorí dóra háibo diya. Hé, hoiyóre ekka ekka thorer. Hozrot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu, "E Abu Bakar, tor fatiye hotá aijja ki hotá cúru goijjé, sagor zotto ziyada misá hotá." Óde ki hoór añár fatiye? Óde aijja bóle Filistinot giyé, mulko Camot. Héntu bóle hát asmanor uore uiththé, héntu bóle Arcot giyé, héntu abbar aiccé re, en goijjé, en goijjé, ín beggún hoó cúru diyé. Hóde añár nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoiyé niki? Hóde hoódde zai saá na. Hoiyé de óile hotá sótto. Añí mane lem biccác gorillam, subhanallah. Hé duniyar maze huzur alaihi salam hóde tor nam aijjó de Siddik. Abu Bakar baade Siddik. Beci biccác goron na. Huzuror hotáre, Meraj Córifor gótonare, beggún agottú biccác gorí diba na. Endilla Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu ekkán, ekkán, ekkán kuriyan foijjonto hamor maze beggúnor agottú goijjé de tolla, pahil karne wala hai, age karne wala hai. Abu Bakar nam óiye de. Hotá buzí faijjó né? Híbar nam Siddik biccác goron na, híbar nam Atik, huzur sallallahu alaihi wasallame diyé de jahannamottún mukti halasi foinna, híbar nam Awwah ekkán asé, beci hañdoiya, bout nam ókkol asé. Hér bútore Hozrot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu namor mani buijjó né gongori? Nama toka? Yad táibo né? Íba zette Khalifatul Muslimin óiye, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyaittú zonor fore, Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamor daitto falon goríbolla ek nombor nobir zimmadari loi diba hanor maze hone? Namate. Foila cúrur maze Khalifatul Muslimin óiye diba honnúa? Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu íba Khalifatul Muslimin ónor fore. Soler íbar khilafotor ziba beci no, 2 bosór. Khilafotor zomanar maze bóle dinna Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu ki haze giyé Hozrot Abu Bakar Siddikor dorbarot. Héçe saá de ekkán lesti. Musolmani buzai de, tuáñra kiyólla hoidde tar asé né? Akka musolman honnúa hoilam, áte tengor haskarbar zubanor bebohar to ar zone ki no fa. Yián buzaibálla yián hoidde gujjal, yián mone raikká, abar uán againna ali ar gujjal gór hábai no fariba. Hotá buzai faijjí né? Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu, Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu dorbarot giyé. Zadde lamba hagos ekkán lesti goijjá, 200 leha, kalom duwa asé. Denda gottú hodún maincór nam leikké, banda gottú ar 100 maincór nam leikké. Denda gottú leikké din beggún mazur ól. Mazur mani uzor ola, ar hana, añtur, leng, folana, dosna, ina. Cúdu hín no. Añdá añtur, leng, hator, hanar bútore zibáre saloiya gana guccí nai de, illa hodún nai ba. Baf maiyó nai, bái boradar nai, ibáre hone salaibo? Illa hodún, e duniyar maze usila sára hodún mazur manúic nai. Ei illa hodún maincór nam leikké dóro 10 zon. Gome sal. Ela huzur sallallahu alaihi wasallamor sahabaye keramor bútore tockil gorí gorí, omuk uggwá sahabi, besarattún futfita kiyá nai, baf boradar kiyá nai, añdá manúic. Mosjidor maze nomaz foitto saá, fottí din aníbolla, aníbolla hone asós? Óde añí así, thík gorí di uggwá. Íbar nam ítar uzu leikké. Namate, íbare ze nibo hoiyé, tar nam ítar uzu zora leikké. Héndilla 200 gorí nam lekí bade, ebbe mazur maincór bútore last uggwá bóli beci bos. Óiye de bura uggwá murubbi soli firi no fare de, éilla uggwá murubbi maiyafua maincór nam leikké. Uzor ola maincór bútore. Yar uzu zora gottí íbar hédmot hone goríbo, hédmot goróinnar nam nai. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu mone mone buijjé de, e buri maiyafualla uggwá hadem no faile de no niya, hédmot goróinna kiyá no faile de no niya, incállah buri íbare añí hédmot goríyum. Eén hoi Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu nize baze toiyar óiye. Nize baze toiyar ói bade fozoror nomaz fori burir górot giyé hédmot goríbolla, burir haz karbar gorí dibolla. Hédmot mani burire gasi bidibo de no. To ki? Burir maze faní hazi bori diya forer, uçán gara gusa diya forer, bát sala rani diya forer, in tini rizin gorí no fare buri bái. Hotá buzá zaijje né hotá? Cúdu buri bái, ar kiyá nai. Dorza baijje mottor buri hoó de íba hon? Hoó de añí Umar ibne Khattab. To ki sódde añáre de? Hoó de kessú saidde no, onore góror maze onor kessú haz gorí dito aiccí de. Hoó de añár to hazor hono dorhar nai. Onor agottú Allar banda ar uggwá aiyóre añár góror haz beggún gorí di giyé goi, subhanallah. Hoó de íba honnúa? Hoó de íba añí nam no zani. Íba hondilla manúic? Hoó de añí sóke no dekí. Hoó, sóke no deké bóle hondilla manúic, nam no zane bóle hone goijjé de, kintu uggwá manúice gorí giyé de dur zani. To keéngorí gorí tuñí íba no dekíle, nam no zainle? Hoó de manúic uggwá aiccé, dorza baijjé, íba honnúa hoirar, hoó de onottú honnúa keitta lager, o hálamma, one soli firi no fare de manúic, faní hazi bori no fare de manúic, añí uggwá Allar banda, onore ekka saájjo goittó aiccí de, onore haz gorí dibolla aiccí de, dorza gán kúli do, one ekka gorí fordat zo. Hotá buzí faijjó né no zane? Eén hoiyóre Añí dorozan kúli diyóre, foradar gíra diba góror bútore dhukiyóre za gorá foré beggún gorí bade zaibar sót, halamma añí zain goi, yala tuñí baire diba diba rumottún en hoi giyé. Íbare añí sóke no dekí, íba yó añáre no deké, añí namó fusár no gorí, ar no hoó. Hotá buzí faijjó né, hozane? Íba onor agottú añí gorí giyé goi. Thík asé. Hozorot Umar rodiyallahu anhu formadde, aidda hailla fozoror agottú aiccí añí hédmot goríbolla. Tarfor din fozoror age giyé óde, zaiyóre dorza baijjé, ei mottor honnúa hoda Umar ibne Khattab. Ki sódde? Óde no, goto hailla fozoror fore aiyóre ham gorí no fari. Aijja fozoror age aiccí de, onor góror ham gorí dibolla. Óde onor agottú manúic uggúa aiyé de, íba aiyóre ham gorí di giyé. Subhanallah. Thík asé, tóile Hozorot Umar hoódde aiyér háilla foóñitte aiccó. Fozoror agottú ailam de gorí no faillám, fozoror fore ailam de gorí no faillám. Aiyér háilla foóñitte aiccó, ham gorí dibolla, haré ham gorí diyé de bái? No mato wa. Foóñitte aiccí. Foóñitte aiccí ar foóñitte aiccí ar dorza baijjé ar yó hoódde tuáñr agottú aiyóre manúic uggúa gorí di giyé. Subhanallah. Tarfore de tin din ói giyé, tin din goríbar mouka no fa. Sottutto dinor maze hoódde Hozorot Umar rodiyallahu anhu ecaror nomaz foronor fore, aijja ecaror nomaz fori górot no zaiyum, yalodi zaiyum, buli górot. Hotá buzí faijjó né, hozane? Aiyóre ecaror nomaz fori mottor añí buri loi kenar dórar goillám, ikká zaga ekkanor maze lukaite kiba. Ela raitor 1ta 2ta baijjer ar sáte manúic uggúa aste, aste, aste nizamot, nizamot aiyér. Ebbe meçiyót de hóbor no fán. Ebbe dhaka aiccé na Hozorot Umar nile. Assalamu alaikum. One honnúa? Hóde añí Abu Bokor ibne Abu Kuhafa. Añí Abu Kuhafar fua Abu Bokor ibne. Yá íba ki? Khalifatul Muslimin. No mato wa. Zogotor musolmanor zimmadar. Añí Abu Bokor ibne Abu Kuhafa iyan hoi diyum. Añárar ere ezon ezon tui honnán fusaile añí ri, añí ri. Huzure hoódde duniyar maze zedún manúic beggún añí ri. No mate añí sára honnán manúic asé? Te tui ki hoili de añí ri, hoili de ki hoili? Huzure hoódde hadisor maze man anta tui honnán hoile añí no hoiba. Te zedún manúic beggún ki? Te tor añí fusar goijjí de añí hoiba niki? Tor nam fusar goijjí, honnán mani, tor nam ki nam hoi diri. Tui añí hoili de, añí de añí, utiyo de añí, beggún añí. Tui añí hoili tor foricoy diya óile. Etolla onora honnán hoile añí hoiba na. Ín añára gura táite no zaintam, hadis fori bar zani diri. Gura gura Ahmodiya madrasar maze fonná fori do. Ere Molla Mir Ahmod sáb rahmatullah alaihi beci boro alem Dubai zaiyóre entekal óiye. Íba hodún bata zutare fori mori haçi felaiyóre muúntu hodún rakíba. Hotá buijjó né, horongor dol hodún banaiyóre, ín diyóre haçi to nomaz foitte zaito de. Horom, horom, horom mate. Ei, honora? Añí Mir Ahmod na. Inna lillah. Íba nam sáb, íba madrasar kul muktare kul. Muúntu sodor muzur ottu sheikhul madrasa íba. Ó Allah, íba añí Mir Ahmod na ho. Añára ar kessú no hoi, nizam íba Mir Ahmod kori wari. Ottu ito. E gela ho, India añára gura gura no zaniya. Ela Ahmodiya madrasa Maulana Siddiq sáb, damat barkatullah, íba añárar ustada, Tangali asé de íba. Íba muúntu sáb ere, foitte toitte, íba holla, ata asé de íba madrasa. Basi. Hái di bon go. Tui hadis córif bela failam de wa. Hotá buzí faijjó né hozane? Tui honnán? En hoile, añí honnán córiyotot mana de, hétolla añí en hoile buzí failam de hotá. Hotá buzí faijjó né hozane? Hé? Allar zate pake, tui honnán fusar goille añí no hoibolla beggúnore toufik dan goro. Te Hozorot Abu Bakar Siddique ki juwab diye? Ana Abu Bakar ibne Abu Kuhafa, añí honnán? Abu Kuhafar fua Abu Bakar, kor bafor nam dóri de, fuar nam dóri, nizor nam dóri beggún hoi gele. Toi, one niki buri ibar maze fottí din fottí din haz goitte aiyó de. Hoó de añí aiyí diri. Toi one aile, ure hagos ekkanor maze nam lekí de, mazur olor nam, hédmot goróinnar nam, ere onor nam kán nai. Hozorot Abu Bakar Siddiq rodiyallahu anhu formadde, ere hagos iyanor maze nam no lekí de. E buri ibar hédmot añí goitto saidde, Allah Rabbul Alamine bade ar hono duniyar zogotor hono ikká no zane fán, héngori goríbolla saidde tolla. Hagosor maze nam no dite, nam ditam buli tui more hoi no fattí ne, subhanallah. Accá, hoó de one, etú raitte halaiyór, andáror maze. Onottú zuta sendal nai niki, one Khalifatul Muslimin no ne? Hoó de asé, zuta asé, sendal asé, beggún asé. Tui udda théng kiyólla aiccó one? Hotá lombor iyan buzáibolla saidde añí onorare. One udda théng kiyólla aiccó? Ó Umar, añí udda théng aiccí de duiyan haron. Ek nombor haron óiye de, zuta loi háñçile mok mok gom, zutar awaz óiye ne? Rasta háñçibar somot zuta finde manúic, sendal finde manúic, góror bútore hoi no fare? No mato ká? Zutar awaz dóilla, sendalor awaz ar dóilla. Sendal forile yó thas thas furibo, zuta finile yó khot khot gori matibo. Te gum fatailla manúic ól, raitor 1ta 2ta baze de añí rut bai háñçi zaite óile, osse añár zutar awazor dara ba sendalor awazor dara hono Allar bondar gum bái gile goi, hailla kiyamotor maçor maze añí Abu Bokor hono asami banaibo ne, ite raitor 1ta baze añár gum ká bái diye buli hoi aró. Subhanallah hoiba ne? Asujjo hotá iyan. Hoddúr foijjonto maincór hoccottún basibolla kiyal goijjé só sai. Añí raitor gumor thaimor maze aiccí, añár sendalor dara tar gum báinge, añár zutar awazor dara tar gum báinge de óile, íbattú hocto óibo né naki no óibo? Ek hotá. Dui lombor maze ba hocto no, hocto no óile yó manúic íbar gum báñgi dilam de. Íte niyoli zodi saile, Hé, hétor maze tar gúm maze diyar maze keda tar to abbar gúm dóitte mone mone manúic uggwá cúnna gán aitó na, aiyóre ar gúm maze dile diye. En ekkán hotá no óibo. Dui lombor maze ibar dile hosto fai dile, zodi añí maf no sai dile ibattú. Keén hoó? Ailla kiyamotor maçor maze zaile Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze añáre asami banai házir goille ki juwab diyum? To poigambore hádis corifor maze formadde, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." Fakka musolman bointo mane hoódde óile, tor hás karbaror duara, tor zubanor beboharor duara, ar uggwá Allar bonda zene hosto no fa, héngori sola foribo. Subhanallah. Fariba né sógoi? Faille Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamor hoó mozin añí fakka musolman óiyi, no fari dile fakka musolman lesti no uri. Cúdu no soille ham no óibo. Cúdu sót hotá hoódde añí fakka musolman óiyi, zano zai, ar ekala no óiyi. Islam dormot beci ham asé. Beggún gora foribo tottú. Mamalat, lenden, mamalat hoóde besa kina lenden asé né? Namatuwa. Inor maze cúddo ówa, sóiyi ówa foribo. Zubanor bebohar sóiyi ówa foribo. Biya cádir lainor maze zaiyóre sóiyi ówa foribo. Fottí juzor maze sóiyi ówa foribo. Toi fakka musolman ói faribi de. Ar ekala niki musolman kore, zano kore diyo. Ar ekala. Musolman ar ekala. Accá dóro. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Fakka musolman óibare hoó zaibo, zibar háte bengor hás karbaror duara, zubanor beboharor duara, ar zonore hosto diya no za, ar zone cánti fa. Ibare ki hoó de? Fakka musolman. Ene musolman táibo, mogor fakka no óibo. Hotá buzí faijjó né, hotá zane? Hozrote Hateme Asam rohmatullahi alaihi, ina Abu Bakr Siddiqor hotá keda hoilam, buzí faijjó né, gori? Ar goi ya tor goi añárar ebbe sababik maincé sába keram no ya. Muhaddis sáb uggwar hotá hoi. Hozrote Hateme Asam rohmatullahi alaihi, iba uggwá manúic, Asam mani nize baze nafang bunye de manúic. Nize baze ki bunye de? Iba boro mufti sáb. Maiyafua uggwá ye fotowa fusar goitte aicce huzurottu. Hotá buzí faijjó né, hotá zane? Huzur rumor maze asé ya, maiyafua dorozar maze boicce. Maiyafuain hodin ekka corminda zati no ne, en diyo. Nama toka. Kut gori uggwá atikka feddi. Hone? Maiyafua ói. Ó Allah, maiyafua meçi feçi gori gori, corom lage de huzuror cekka, tai ekane ham gori ham to atikka. En hoi maiyafuattu beci corom lage buli. Mone mone eri añí ettór ham ken goillam. Iba asté gori zai buli tai je dhoóñr ói giyé de no hoó de. Hotá buzí faijjó né, hotá zane? Te tunor maze bole maiyafuaye corom diyan, ótta iyóre huzure hoó de, "Ó maiyafuaya, añí beci no fang. Añí dose dhakottu matile no fang, beci dhoóñr dhoóñr gori hoó bole añáre." Ó mare, maiyafuaye hoó de, "Alhamdulillah, no fune." Ó Allah, ham óiye tóile no fune. Hotá gori buijjó, iba nize baze nafang kuwalai. Ó maiyafuattu corom lage de, mone mone iba cekka beizzot óiye lage de. Iyanore basaibolla Hozrote Hateme Asam rohmatullahi alaihi nafang kuwalai re. Hoó de dhoóñr dhoóñr gori hoó, dhoóñr dhoóñr gori hoó, no buzí no funi. Dhoóñr dhoóñr gori hoiye. Dhoóñr dhoóñr gori hoiye, iba dilor maze uggwá kúci no óiye. Uán no fune de, añára ekkán kúci no óiye, uá. Ela fusár gori giyé. Fusár gori zai baade bole 12 bosór maiyafua ziyat accíl. Ho bosór? 12 bosór fani iba nafang kuwalai accíl duniyar maze. Duniyar somosto maincór loi nafang kuwalai accíl. Subhanallah. Kiyá? Maiyafuar muntu nafang kuwalai, ar duniyar gom kuwalai, mattor hóbor maiyafua no funibo. Ó bazi, añár muntu nafang kuwalai de bole. Iba hakikotor maze nafang no bole, ó mare, tóile uán funne. Hoi górot zai baade 10 bosór baade corom laibo buli aró. Hotá buzí faijjó né, hotá zane? Zetodin maiyafua ziyat accíl, etodin nafang kuwalai kuwalai accíl, hoó de, subhanallah. Ibar izzot ore sóil de. Hotá buzí faijjó né, hotá zane? المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Fakka musolman óibare hoó zaibo, zibar háte dhengor hás karbar, zibar zubanor beboharor duara ar zone hosto no fa. Huzure pak sallallahu alaihi wasallam formadde, Hozrot Abu Hurairah radiyallahu anhu rewayat, Tirmizi Shorifor hadis, "وإذا تسابت أمتي سقطت من عين الله." Manúic zodi afosor maze ekzone ar ekzonore galali goribo, e manúic ín Allar rohmotor nozorottu fori zaibo, Allar rohmotor nozor di tarare kiyá no saibo. Era galali no gore de honna asé de. Óilo galali, no óilo galali, fon fon. Ene hujje kalam sára gom hotár maze galali gore de. Óile? Ebbe háñci háñci gom hotár maze cúna galali gore. Ín adot ói giyé de, ubbác ói giyé de maincór. Hotá buzí faijjó né, hotá zane? Allar zate añára beggúnore buzíbolla toufik nosib formok. E galalir guná beci boro guná, háirok. Tóile fakka musolman óite áte dhengor hás karbaror hostottún, hotá buzót gom gori aiccé né? Híndilla misá hotáttún basi táa foribo. Añára misá hotá de hodún aní koi fán lage. Namatuwa. Añí dina sinta gorí de, añára ikká zai de, bari kotá buli kiyá hoibo? Namate. Kiyán gorí Bangali hoi. Ó Allah, ó ken gorí mone mone sinta gorí diri. Edin hare hoide Maulana Maulana Idris sáb rohmatullah alai. Sino né? Namate. Foir Mole sáb, Motor sáb, Motor sáb, Foir Mole sábor bái na. Iba eda aile bole bari kotá hoile, nilar ful hodi ken hoito. Namate no buzó Allah. Kiyá ki no fan? En gorí to basi Allar oli ókkole. Hotá buzí faijjó né, hotá zane? Te misá hotá. Kuran Allar zate pake misá hotá hoinnarore bole Allar laanot, Allar gozob dibo. Laanot mani Allar rohmotottú dure zaibo de. Laanotor ortho, laanotor mani Allar rohmotottú hore zaibo de? Dure zaibo de. Tóile hoddúr misá hotá hoiye bazi? Hé? Hétolla Allar zate pakor hukum mana foribo, Allar nobir torika mana foribo. Toi añára musolman inde. Allar nobir torikar bútore Allar nobi formadde, "عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار." رواه النسائي. Hotá buzí faijjí né? Huzure formadde, "Ei, zogotor musolman ókkol, añí nobir torika mozin sol." Héçame héçame borai faillí. No faillé añár uore Kholifatul Muslimin ókkol asé de ummotor mamela. Hítarar torika óile mozin sol. Añár dóilla no faillé añí nobi de no farar nobi de ri. Abu Bokkor Siddik nobi né? No mató? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu nobi né? Hozorot Usman Goni nobi né? Hozorot Ali sáb nobi né? E mozin sol. Faribi né sa? Hotá buzí faijjí né hozane? Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu, Allahu Akbar. Kengori biya goijjé re? Iya duniyar maze zoutukor mamela hondilla am óiye goi. Allahu Akbar. Añí din na untu gate ubar to golibar murar ekuri guna bútore ekkán waz goijjé din haile furu toruye. 18 né ki, era ai kempo asé de hoini guna murar ekuri gate uttor dhakot. Itar ma bou ainné de bole. Ek házar bouor hotá hoi de waz mozin. Bou sáhaba keram ókkole kengori biya goijjé? Tabiin ókkole kengori biya goijjé? Tabe tabiin ókkole kengori biya goijjé? Añí edde onor moto sábabik maincé kengori biya goijjé? Har biyar maze zoutukor hotá asé, iba hontú elai tui? Hotá buzí faijjí né hozane? Hozorote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu, Hozorote Umar rodiyallahu taala anhuma, duni zonottú bole Hozorote Fatema rodiyallahu taala anhare foila foila mone mone biya goitto mone hoiye. Kintu halote obosta iye sáde, saileo no dibo huzure zer hoiba. Hotá buijjó né hozane? Te no dibo dóri ras hoiyóre laf asé né? No ho. Itara zaire Hozorot Ali sábore hoódde, "Aliya, Allar nobir dhoke dhake halote obosta iye tui saile dibo forman lage, za, sa goi." Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha, ziba jonnotor somosto maiyafuaindor soddar óibo, Poigambore hoódde, "بضعة جسد النبي عليه السلام", ibar hoillar bodur maiya. Hé? Allahu Akbar. Hozorot Ali sábore zetté hoiye, Hozorot Ali direct durut giye. Nize baze. Huzur alayhis salam górot asé. Ali kire, kiyólla aiccó? Hoódde, "Ya Rasulullah, onor maiya Fatemar biyar khitba loi aiccí de." Direct. Huzur alayhis salam formadde, "Thík asé, añí boithok loilam. Toré dibolla." Furai giyé né hotá? Toré dibolla boithok kobul gorílam, mohorana ki di faribi hoó? Mohorana ki di faribi hoó? Hoódde, "Ya Rasulullah, añáttu mohorana dibolla to sombot kessú nai, taka foisa dur nai, ebbe kessú nai." Hoódde, "Matro diyan jinis asé añáttu sombot." Ki ki asé? Hoódde, "Uggwá zuddót zaite gura asé, soriyare domaiya gura. Ar uggwá luwar zema zera asé, luwar komis, tir gar maze no fose fán. E diyan jinis añáttu asé." Huzur alayhis salame foramorco didde, "Gura uwá no besic. Gura ar uggwá training diyaite, banaite, gor iba beci zala zantara iba, okkol gura domai no fare, okkol dora gura domai fare na, ore fanir maze bandi ra fore, hoi no fare, fisot to asé, guskani re beci no haribi, dangor no hare, ar no hare. Eilla ne to gura beggún domai no faribi, domai no fare, beci no farais, ar uggwá hen faile na gom mozin. Kintu luwar zera hoddúa, in bazaror maze banaiya banaiya siliya siliya bese. Aijja azi diba beci felaile, hailla zuddot zaibar cómot abbar ar uggwá lari kini loi faribi. Hotá buzí faijjó né hozane? Zera uwá beci ore mohoronar bebosta gori angoi. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu zera uwá lari beci to giye. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu kinto giye, ar dhakot to hoi faijje. Usar gore Ali sáb bazar kiyólla aiccó? Hoódde Nobi alayhis salamor maiya Fatemare khitba di ne. Hoódde mohoronar bebosta goitte hoiye kessú nai, zera uwá beci ore homas kom mohorana zugutte aiccí de. Hot tiya? Hoódde 500 tiya. 500 derham. 125 tiya ri, rufar tiya. Derham hoódde sere niri. Hotá buzón na? 500 derham. Thík asé, onor zera iba kini loilam 500 derham di, tiya 500 gori dibo lage. Zera uwá Hozorot Usman Goni rodiyallahu anhu loi bade hoódde, "Ó Ali sáb, one de zera beci felaiyó, bobiccote aidda hailla huzure elan gorile, aidda hailla zuddot za foriban goile, gat dibolla zera hore faiba, somossa no óibo ne, Allar waste tuáre zera iba hadiya dilam." Subhanallah. E mohoronar bebosta ói giyé ne? No mate? Accá, thík asé, loi zaire huzurore gosá diye. Onor maiya Fatemar mohorana loi yadin ze zuguri anni zera beci ore. Hoódde, "Ya Rasulullah, onore to Fatemar mohorana gosái dilam, añáre ki diba de gosái?" Hotá hín accíl re? Tui hottún niyala, musolmanor fua naki kiyór fua? Hozorot Ali sábe biya goijjé de, Allar nobir maiyare, hotá hín no accíl. Tui iba hottún niyala Ali? Hétolla jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تزوج امرأة لمالها. Ze hono furuc fuainde malor lalci diyore maiyafuain biya goribo, maiyafuattú mal asé diri, baf mori giyé, beci sompotti fai mirasor maze. Iba biya goille aijja boile hailla tuáñgor. Ere nai? لم يزده الله تعالى إلا فقرا. Allah bóle hítare gorib banai dóri ma deháibo. Tui maiyafuaye tuáñgor banai bóle biya goijjé de, tuáñgor maiyafuaye banai de naki Allah banai de? Hare tuáñgor banai bóle mone goijjé de tui? ومن تزوج امرأة لعزها. Ze honó uggwá morotfuaye maiyafua uggwá biya goijjé de, ibare biya goille hoó de izzot sommanor malik boinno dhoóñr maincór gucthí zi, namate uha, iba goille moton maine hon moton añí dhoóñr óiyum, añáre ke manibo, añí salam alki dibo, beggúne maine dhoóñr óibo de dhoóñr maincór handan de. No buzón niki? Héilla zodi izzot sommanor niyot gorí, izzot faibolla héen gorí niyot gorí biya goijjé de óile, Allar nobi formar de, لم يزده الله تعالى إلا ذلا. Allah agottú beizzot gorí dibo ítare. Nauzubillah min zalik. Hotá buzí faijjí né? ومن تزوج امرأة, ze honó uggwá maincé maiyafua biya goríbo, لم يرد بها إلا أن يغض بصره ويحصن فرجه. Íte biya goríbar somot de mone mone erada goijjé de, añí biya gorí de haron añár sukor hefazot táibolla, oinno zonor maiyafuain ikká saá no fare fán. Duniyar maze zedún maiyafuain asé, beggún ek dhoilla naki dui dhoilla? No mate? Hoó de hodún langa, hodún halang hoiba de, tuáñra dui dhoilla. Añárar ustad goi hoó de, جب چراغ بجھا دو گے، تب سبھی ایک ہی برابر۔ Serak niyai dile andárot, no mate? Beggún ek dhoilla. Óine, hoó de, oinno zonor maiyafuain ikká saá no fare fán, biya goijjé de, maiyafua górot uggwá sai fariba. ويحصن فرجه, nizor lojja sthan corom zaga hoó de yíanor zotton gorí hefazot goríbolla, zeçé héçe bebohar gorá no fare fán, góror maze bebohar goríbar zaga thík goijjé de, héndilla diya niyot gorí biya goille, corom zagar hefazot raibolla, sukor hefazot raibolla niyot gorí ze honó morotfuaye maiyafua biya goríbo, Allar nobi formar de, بارك الله له فيها وبارك الله لها فيه. Allar zate pake morotfua hítare ar de maiyafua híbare duni zonor nekar maze duni zonor bóle Allar zate pakor fokkóttu borkot dan goríbo. Subhanallah.